Jerḥent wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw ɣef taddart-iw ɛzizen. Ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi fuqeɣ wid ɛzizen. Taddart-nneɣ yettwafren, tettwafer acḥal aya. Taddart-nneɣ yettwafren, yettwafren acḥal aya. Asmi d-ttgir Iṛumyen, ad nekkni d imezwura. Asmi d-ttgir Iṛumyen, ad nekkni d imezwura. Imjuhad mi ara d-kecmen, kul yiwen ansi d-yusa. Imjuhad mi ara d-kecmen, kul yiwen ansi d-yusa. D at yiɣil i d-jemɛen, qasem heggi lmakla. D at yiɣil i d-jemɛen, qasem heggi lmakla. Taddart tettɛass fell-asen, ad teddu ɣer lexla. Taddart tettɛass fell-asen, ad teddu ɣer lexla. Win ad yawin yid-sen, ara tgezmeḍ iɛesla. Win ad yawin yid-sen, ara tgezmeḍ iɛesla. D imjuhad ara t-yeččen, gillan ula d ṭṭebba. D imejraḥ iṣwanagi, widak ǧǧan Fransa. Gillan ula d ṭṭebba. D imejraḥ iṣwanayen, widak tejreḥ Fransa. D imejraḥ iṣwanayen, widak tejreḥ Fransa. Ay aɛessas muya. Ṛebbi ad tiliḍ yid-sen. Ay aɛessas muya. Tala aql-i ad hedreɣ ɣef baba, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Jemɛen-aɣ akken ma nella ɣer lewḍa, taddart kamel, jemɛen-aɣ akk ɣer lewḍa. Ulin-d ɣer tagini, ruḥen ɣer tgazmaṭ Japwisir, kksen-d akk din lmusblin. Wa wwin-t ɣer Larebɛa, wa wwin-t ar winat, ɣer Txerrubt. Baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, d Wakli At Muḥend, wwin-ten ɣer lǧameɛ. Imi wwḍen ɣer lǧameɛ, sbedden-ten ar tewwurt n lǧameɛ, nnan-as tirin fell-as, ṣebḥen-as-tt deg uqemmuc sin irafalen, ɛeddan deg uqemmuc-is, rẓan-as tuɣmas-is, ffɣent-d ar lḥiḍ, ffɣent ar lḥiḍ, ar lǧameɛ. Nuli-d, imi iruḥ akk lɛesker, nuli-d, nuzzel-d. Imi d-nuzzel, nekk i ttedduɣ ɣer Tala Pwisser, Ad ferḥeɣ, ad s-iniɣ i baba kkes aɣbel, iruḥ lɛesker. Ǧǧan-aɣ-d Faṭima Tabesɛit, tenna-d anida a Lla Malḥ? Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i baba kkes aɣbel, atan iruḥ akk lɛesker. Tenna-k ihi qqel, baba-m atan ger lǧameɛ, yemmut. Xbabeḍ ɣer tewwurt-inu n Zehra n Belqasem, xbabeḍ a baba, a baba, ṣebḥeɣ di taddart. Imi wwḍeɣ, ufiɣ yemma, ufiɣ Nna Wnisa Tbesɛi, fsint-as-id rruz. Cudden ifassen-nsen ar deffir, nɣen, fsint-as-id, ḍelqent-tt, tenṭeq-d yemma. Tenna-yas, ruḥ ar lǧennet, ruḥ ar lǧennet, ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi, ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi. Ay arraw-ik, alamma rniɣ-n ar ɣur-k. Tafejrit mi ara d-ffɣen, ad ttiklin lkumba. Tafejrit mi ara d-ffɣen, ad ttiklin lkumba. Nniɣ-as aql-i ɣer yiri n wasif axur nugad ma neṭṭes. Iẓri-w am lehwa n tefsut neɣ aznaz n meɣres. Mačči d isefra i yehwan d lgirra i igezmen iɣes. Tiqnent gar ara hudden, deg iɣẓer neɣ deg lewḍa. Xedmen axeṣṣar deg-sen. Hudden, deg iɣẓer neɣ deg lewḍa. Xedmen axeṣṣar deg-sen, a Fransa ur tfaq ara. Xedmen axeṣṣar deg-sen, a Fransa ur tfaq ara. Ffɣen-aɣ-d di tala n yiɣil, qqaren-d akk agad yellan deg umadaɣ. Ixxamen akk iweḥdaniyen akk yellan d iḍerfiyen, ssufɣen-aɣ-id. Nezdeɣ deg uxxam-inna n Belḥusin, Ṣaleḥ Belḥusin, anda tebna Malika-agi. Après, ana nezdeɣ dinna, Tahruct akk merra taḥuriwt, din akk i nezdeɣ. D tamecṭuḥt. Yeɣli-d zizi ɣef ukamyun n lɛesker waḥed n ssmana, yemma ur teẓri ara meskint. Yewweḍ-n s axxam, yeqqar-iyi aqerruy-iw igen, ssu-yi-d, tuɣ-it tawla ur nessin Ṛebbi, iruḥ i lkuma. Tteffɣen-d idammen d warṣed dagi deg umeẓẓuɣ-is meskin. Yeɣli-d ɣef ukamyun n lɛesker, Crifa d Bubekar akked Muḥend Ucnagi jgelben-d, mi agma-agi yeṭṭeɛ yessawen tinna, ur yezmir ara ad d-inser. Wwten-t-id s la crosse. Iruḥ tinnegnit, yeɣli-d ɣef tagi, ɣef tgerniɛt-agi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Imjuhad i d-ttawḍen, lqut ur d-ufin ara. Imjuhad i d-ttawḍen, lqut ur d-ufin ara. Taddart n Yiɣij d taddart n yimjuhad. Taddart n Yiɣij texdem. Texdem, kul amjahed yečča da, kul amjahed yewweḍ ɣer da. Ar dagi ttruḥun imjuhad. Ulac wara d-isewwen, wala lxir tefreka. Ulac wara d-isewwen, Nehharen lɣaci, igerdan ttwiɣiɣen akk msakit akk deg yexxamen, ǧǧan-ten akk deg yexxamen, ttwiɣiɣen, ttɛeggiḍen. Nutenti teddunt msakit ttɛeggiḍent, taddart kamel nehhren-tt ar txerrubt. Tameddit-nni, kecmen-d imjuhad. Kecmen-d imjuhad ar uxxam-inna Wakli Lwennas. Dinna i d rrifij s amezwaru. Kecmen-d, ufan-d tamɣart weḥd-s. Lɣaci merra nehhren-t akk ar lekka. Nnan-as, tenna-yas: "A wladi," tenna-yas, "wala wen-id-yessewwen." Tenna-yas: "Taddart nehhren-tt akk a wladi ar lekka." Tenna-yas: "Wala wen-id-yessewwen tura ad teččem." Tenna-yas: "Igerdan akk la ttɛeggiḍen. Ur yelli wara i d-irefden, ur yelli wara sen-yefken lqut ad ččen." Nnan-as: "Aha yemma tamɣart, tagi d lgirra, ad bɣun yelli, ad bɣun yeḍru." Nnan-as: "Tura nekkni, a tamɣart, am ticki nečča." Aman Tesɛa aqcic, 4 snin di leɛmer-is. Ruḥen diɣ jemɛen, ufan aqcic-nni rbiɣ-t, di Rebbi, di tebruḥt-inna ufella. Lǧameɛ, lǧameɛ, lǧameɛ. Refdeɣ-t-id, ttaliɣ s aɛrur-iw, yejbed-iyi-d, yenna-d ur d-ttawiḍ ara, yessers-iyi-d ar lqaɛa. Nutni jebbden, nekk jebbdeɣ, yessen-iyi-d, nutni jebbden, nekk jebbdeɣ. Jebdeɣ akken kra imir jehdeɣ, après ami i yi-ɣejben, yexdem-as kan akka. Kksen-it, deg yiḍ-nni yemmut. Imjuhad nɛuhed-iten, am yiḍelli am ass-a. Imjuhad nɛuhed-iten, am yiḍelli am ass-a. Fell-awen ad nexdem, am yiḍelli am ass-a. Fell-awen ad nexdem, am yiḍelli am ass-a. Ay imjuhad yemmuten, ad ken-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. Ay imjuhad yemmuten, ad ken-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. A widak i d-yeqqimen, fell-aɣ ur d-qellbem ara. A widak i d-yeqqimen, fell-aɣ ur d-qellbem ara. Nettettu kra nexdem, amzun ur nǧuhed ara. Tettum akk ayen nexdem, amzun ur nǧuhed ara. Ad trunt wallen-iw, jerḥent d idammen. Yeqqim d ameḥzun wul.